Jadi, kalau lah karajo awak babini, lai ari acok gampo kini. Iya kan? Kalau ari gampo malam, ado bini awak, kan ado nan ka dipaguik. Nan dipaguik tu halal. Tapi kalau sembarang paguik, tapaguik yang macam bagatah ko. Ha. Gatah-gatah gawik gapai badan. Iya kan? Jadi, kalau sudah ada sumber ekonomi, bersegeralah nikah. Labiah-labiah kalau di Baso, Pak. Kalau urang Baso ndak babini, itu mati. Apo kubuanyo batang pisang. Bangko kubuanyo batang pisang ni, Bapak, nyo ndak bini. Lai tadanga dek kalian bujang-bujang tu. Lah ado nan ka lamak babini tu. Iya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, ambo baco curito Pak Gus Dur. Iya kan? Basobok lah nyo jo pendeta di apo, di ma namo ko, nyo pai ka Vatikan. Ya kan? "Gus, iyo, makanlah dagiang babi ko. Kami urang Islam ndak buliah makan dagiang babi. Cubolah ko paliang gurih." Ya kan, Gus Dur galak-galak sajo. Ya kan? Ha, baiko bapak-bapak yang terhormat, ya kan? Iko nan paliang lamak, kecek urang. Urang ko pendeta, ya kan? Ha, lah sudah baiko, ya kan? "Kapan Pak Pendeta nikah?" "Kami pendeta ko ndak buliah nikah doh." "Ndeh, sayang, itulah dagiang nan paliang lamak," kecek Gus Dur. "Abang mangko ndak nikah, Pak Pendeta?" Eh? Jadi, menikah itu ibadah. "An-nikahu sunnati," nikah itu sunnah ambo, kecek Allah. "Faman ragiba an sunnati, falaisa minni." Siapa yang tidak menikah, ndak bisa mambaco doa Nabi Ibrahim. A doa Nabi Ibrahim kan, nan dah. "Rabbi habli minas salihin." Itu doa Nabi Ibrahim. Kalau awak bujang, jan dibaco lo itu lai. "Barilah ambo anak salih." Baa je lah kau bari, bini se ndak ado. Labiah-labiah kalau LGBT lo. Ya kan? Bilo ka dapek anak? Ndak mungkin. Jadi, jalan keluarnya, solusinya menikah. Kemudian, bapak-bapak dan ibu-ibu, batamu lo urang ko baliak, ya kan? Lah di ma anak kuliah? Tu tanyo-tanyo lah tu mah. Lah bara urang anak kuliah? Oh, lah wisuda duo, lah baminantu lo ambo. Ah, biko lah umua 56, umua 58, lah bara pensiun? Oh, sabulan ko baru lah pensiun ambo. Nah, tu beko lah agak satahun 2 tahun, pensiun sampai 3 tahun. Batamu lo baliak, reuni namonyo. Lah bara nan maningga, nan samo pensiun jo awak? Nah, itu tanyo dek tu. Ya kan? Masih iduik jo baru, batamu lo baliak tiok 4 tahun, 5 tahun lai. Lah bara urang nan tingga samo pensiun lai? Baa mangko itu, ambo sandiri mancubo. Ndak tangguang kawan nan ambo nan samo pensiun nan mati lai. Taruih ado laporan di WA grup, bah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ado nan 2 tahun sudah pensiun, ado nan 4 tahun sudah pensiun. Kalau nan ka diagiah dek Allah tu ajalnyo lamo, sudah 39 tahun pensiun, alun nyo mati lai. Masih manarimo pensiun. Nah, ini, jadi ajal itu ditentukan Allah. Ah, lah lamo awak pensiun, ado nan lah bakurisi roda, ado nan lah buto katarak, sadang baparoban mato tu. Ah, tibo anak jo minantu ka rumah malam ari Akaik. Ah, anak sia? Ah, lupo dek. Ndak tantu anak lai. Ya kan? Ah, itu proses kehidupan kita di dunia ini. Ya kan? Untung-untung kalau kita banyak amal. Sebab kematian itu diberikan oleh Allah kepada orang sesuai dengan perangainya. Itu nan takana ka mati. Ado urang Pakoa di kampuang ambo, Pak. Lah nyo balian atok seng ko dek amaknyo, untuak mangganti atok rumah anaknyo. Atok rumah anaknyo tu batang padi, lah tirih, lah bocor. Ya kan? Ah, tukalah atok rumah anak ang ko. Ko pitih, Lah nyo balian dek urang gaeknyo sakali seng. Lah tasanda seng tu di rumah, manunggu dapek pitih untuak upah lai. Tibo kawannyo di Malaysia, nan rajo ampok tu. Dak tangguang karapnyo. Iyo kan? Nyo jua atok tu baliak untuak bakoa. Dak jadi batok rumah anak. Acu itu urang candu bakoa tu. Ndak pernah tobat, ndak pernah sadar. Karena memang agamanya Islam, bausaho jolah urang kutikonyo ka mati, mujua lai dakek urang rami nyo mati. Ado dunsanak, ado kamanakan, ya kan? Bacolah iko, bacolah iko. Lah sawali urang manunjuak ndak bisa doh, Pak. A nan kecek urang, bukak an atok. Babukak loteng, babukak atok. Iyo kan, iyo lah baitu sajo. Indak nyo kalua angok tu. A tibo kawannyo tadi baliak. "Ya, tunggu sabanta," cek. Nyo bao karateh koa dek kawannyo. Nyo sadang payah tu nyo bituan. Mati sakali. Ini kaum muslim. Iyo kan? Ndak babayo, kalau cuitu mati awak, lai ka mungkin husnul khatimah? Indak. Ado lo kecek urang, urang pazina ka mati, nyo bukak se sarawa bajunyo taruih. Ndak malu jo urang. Ya kan? Ha, itu. Jadi, biasakanlah yang baik-baik, mudah-mudahan kita husnul khatimah. Jan sombong iduik di dunia ko. Pak, kudo bendi sombong dak? Sombong, Pak. Nyo mancorongak se melo bendi tu. Ya kan? Tigo panumpang dilarian juo. Ampek panumpang dilarian juo. Kok talambek lari, tibo cambuik gatah. Kuaik lari, babuih aia salero. Lah tigo kali kusie ko makan nan perak, nan awak nak nyo pabasuan. Do, ah, samba dang do. Ah, ndak ado tu. Inyo se makan. Ah, matonyo tutuik lo kiri kanan. Ndak bisa mancaliak. Nah. Ado mak katik tu mah, mak katik nan dosen sampai ka Amerika tu, maaja adaik tu. Nah, urang Batipuah tu. Nyo tanyoan ka kusie ko, "Baa mangko batutuik nan mato kudo ko, Mak?" "Supayo jan nampak dek kudo ko panumpang magiah pitih," cek. Ndak nyo polok-olok se kudo ko dek urang. Ini bapak-bapak. Ha, ya kan? Atau mangko mato kudo tu ditutuik kiri kanan. Ha, kini batanyo ambo ka apak-apak. Awak barumah tanggo ko, sia nan kudo, sia nan kusie? Lah salamo ko iduik, ndak tahu dah. Ya kan? Nan kudo tu awak, Pak. Nan kusie ibu-ibu, Pak. Inyo ngumpuan pitih. Ya kan? Nan maelo bendi, ya. Awak pi ndak baa doh, nyo istri awak. Nyo ibu dari anak-anak awak. Nyo mitra awak barumah tangga. Bapak-bapak, mandapatkan rezeki bertambah-tambah itu kan sajak kito barumah. Ambo raso na tu. Kutiko ambo bujang, abih manonton sapitih ko. Ambo suko manonton filem koboi, filem spy. Tu bintangnyo Charlton Heston, Yul Brynner, ya kan? Kemudian Giuliano Gemma, ya kan? Charles Bronson. Kalua di bioskop nan ciek, bioskop ciek lai rancak lo filem, masuak lo. Beko pitih ka si oto, pulang ndak ado lai. Bajalan se lai. Memang dari bioskop tu ka tampek ambo kos 4 kilo jalannyo. Ya kan? Ah, pulang, jalan. Pabilo ambo tempo manonton tu, setelah ambo baristri. Sajak ambo babini tu, siang malam, tangah hari, patang, inyo se ambo tonton. Ado ka bioskop. Ah, itulah nan disabuik sakinah. Mulai ati awak tu tanang, lah ado pandampiang iduik. Lai tadanga di kalian bujang tu. Ah, tu namonyo sakinah. Ambo ko lah satahun 2 tahun dapek anak. Babagi sayang tu lah mah. Sayang ka induaknyo iyo, sayang ka anak ko bitu pulo. Cobalah rasakan. Ya kan? Ah, ini gunanya. Mangko iduik ko jan dibuang-buang. Ya kan? Kalau diundur, ka diundur jo bapacaran se. Bapacaran ko samo jo kredit Honda 5 tahun. Pabilo ka lansainyo? Rancak lansuang bali kontan. Ndak pakai DP tu. Batunangan sajo ndak rancak doh. Karano batunangan kito pai tu alun halal. Ah, kadang-kadang urang tuo ndak ba, senyo kan lai ka nikah juo. Ha. Adik bapadia senyo bajalan baduo batunangan tu, kiro diasuang dek iblis. Ya kan? Hamil, tapaso banikahan jo. 3 bulan sudah nikah, lah lahia se anak. Nyo padusi, diagiah namo Siska, siap sabalum kawin. Ha, ndak parah tu. Ah, janganlah dilakukan itu. Marilah kita segera menikah yang muda-muda. Nah, Bapak Ibu, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, semoga Allah membimbing kita kepada jalan yang benar. Ambo ka Paninggahan, ka Saniang Baka, ka Malalo, ka Muaro Pingai, itu ndak sakali duo kali pai mangaji. Alhamdulillah, lah sampai ambo ka kampuang apak-apak tu. Sadangkan ka kampuang, sadangkan kamari, lai ambo cari apak-apak. Apo lai ka Paninggahan. Ya kan? Mudah-mudahan kito nan di kampuang, jo kito nan di rantau, semuanya selalu bekerja sama untuk memajukan negeri kita. Urang nan di kampuang ndak lupo jo urang rantau, urang rantau jan lupo jo kampuang. Bab itu, ka langik tabanglah bangau, rauhnyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Lai tahu rasuak, anak ambo? Rumah dahulu ka rumah kayu. Iya kan? Itu pakai rasuak, pakai kandang di bawahnyo. Kini rumah samo sajo pinjaro bantuaknyo, ndak ado rasuak. Urang dahulu ndak ado tacirik di rumah, ah, kini tacirik urang di rumah. Ini bapak-bapak. Iya kan? Urang dahulu ka batang aia tacirik. Nah. Ah, kauntuangannyo ndak ado busuak, karano nyo anyuik ka bawah. Iya kan? Ha, pernah ndak nampak, ndak mancaliak doh, pernah ndak nampak urang buang aia gadang di batang aia? Ah, bedanyo jo urang buang aia di rumah. Urang buang aia di tapi aia tu, Pak, indak ikuanyo nyo tutuik jo mukonyo. Nyo malu kalau sia nan tacirik ko urang tahu tu. Ikuanyo tasingkok sajo tu. Ha, tu bedanyo. Ha, kalau urang buang aia di rumah dalam WC, ya kan, ado nan paliang pandia urang tu. Nyo bao jo rokok ka dalam tu. Duo tairuik racun ni. Racun rokok, amuba-amuba yang ada dalam kotoran tadi. Ada lagi yang paling salah. Nyo lai salat, nyo lai pai bauduak, tapi puntuang rokok tu nyo bao ka tampek bauduak, nyo buang sinan. Jangan dilakukan itu lagi. Sebelum tiba di tempat berwuduk, kan ada untuk membuang sampah. Ah, sinan masuakan puntuang rokok tu. Tapi pastikan padam. Ya kan? Ari pamaneh beko tabaka sarok di dalam, terjadi kebakaran. Kalau di Jakarta ko kebakaran labiah-labiah gang nan sampik, wah. Tapi mungkin oto pemadam kebakaran masuak. Ni, yo, garak Allah sajo tu. Ya kan? Ha, maka jangan serampangan membuang puntuang rokok. Nan kaduo, kok lai amuah apak-apak, ya. Di sarugo ndak ado rokok nanti, Pak. Supayo apak jan stres masuak sarugo nanti, baranti sajo marokok sajak kini. Ya kan? Ya kan? Nah, pernah ditanyo urang, "Lai ado rokok dalam sarugo, Ustaz?" Jaweknyo, "Walakum fiha ma tasytahi anfusukum." Apa yang diinginkan disediakan Allah. Apa yang diminta diberi oleh Allah. Cuma kalau rokok tu nyo suruah dek Allah manyalai ka narako. Iya kan? Atau sansaro jo aninyo. Iya kan? Aratinyo bana, rokok tu ndak bermanfaat. Tandonyo ndak bermanfaat. Ambo perokok dulu. Gudang Garam Dukun tu, ah, nan tak bafilter tu, ah, habih tigo bungkuih sahari tu. Iya kan? Pernahkah saya mengajak istri saya, "Bu, siko lah duduak jo uda marokok-rokok awak"? Ndak ado doh, Pak. Apak-apak nan perokok, nan alun baranti sampai kini, ado ndak maajak urang rumah marokok? "Siko lah, Bu, maisok awak baduo," lai ado? Atau anak bujang awak nan di sanawiyah, "Siko lah, Nak." Iya kan? Marokok jo ayah, lai ado? Malah diariaknyo kalau marokok. Tandonyo batin awak mangatokan rokok tu ndak bermanfaat. Nyo maisok jo lai, lai tadanga tu. Nanti stres di sarugo nanti. Rokok ndak ado di sarugo. Memang ndak ada manfaatnya merokok ini, ndak ada. Cubolah berhenti merokok tu, ndak apo tu, ndak bagai jo awak ni. Ambo marasokan bana. Ado urang baalasan, "Ustaz, kok marokok na kami minum kopi nyo, kan nyo anyuik candu rokok tu di kopi." Ah, hubungannyo? Rokok diisok, asoknyo tu ka paru-paru, nikotinnyo. Kopi diminum ka paruik, ah, hubungannyo? Ndak ado tu, itu ndak masuk aka kecek model itu tu. Tapi kalau kopi ko diiruik, ciriknyo diluman ka karateh rokok, tu dibaka, diiruik kopi ko, dibisuak jo rokok. Ayo tambah lamak tu. Iyo tu. Batambah sero raso. Baa mangko tahu, Ustaz? Ambo parokok dulu. Nah, lah 28 tahun sampai kini, lah masuak 29. 6 tahun sayo baranti marokok, Pak. Pi disiplin, ditabuangan pitih pambali rokok tu, bisa umrah. Iya kan? Ha, bara ka rugi awak tu. Iya kan? Ha, kini duo tabuangan ambo. Marokok lah jaleh tu lah, indak. Lai tatabuang. Iya kan? Nan kaduo, minyak rambuik, indak mambali doh. Lah itu abuak sapiko ko, arun no di minyak. Sikik sajo indak paralu. Angin kancang lari, abuak ko indak ka kusuik doh. Atau disongkok lo jo kupiah ko. Ya, indak ado. Ndak paralu, ya kan? Ha, duo tabuangan, tabuangan bali minyak rambuik, jo tabuangan marokok. Nah, jadi ambo ajak bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan, tabuanglah pitih bali rokok tu untuak korban dan untuak umrah. Nah, korban ko bisuak, Pak, awak rato-rato ba-HP Android. Bara bali paket sabulan? Bara satahun? Nan marokok bara bungkuih habih sahari, bakorban ndak sato, kan, eh, Pak? Awak manunggu dagiang dari panitia se, iya kan? Manarimo se, bakorban ndak sato, kan, eh, awak? "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Labiah-labiah kini nan disuruah dikorbankan dek Allah tu sapi lah nyo. Jawi. Indak anak lah tu, maso Nabi Ibrahim sia? Anak. Ya kan? Tapi dicarikan jalan kalua dek Allah, dituka jo kambiang. Nan diminta Allah kepatuhannya. Lah ka didabiah anak tu, lai lah ka ampia, lakek pisau. Ya kan? "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Ini hanya cobaan, Ibrahim. Saya ndak akan biarkan engkau menyembelih anakmu. "Wa fadainahu bidzibhin azim." Akan saya tebus anakmu ini dengan seekor kambing besar. Mujua lah ditabuih dek Allah jo kambiang. Kalau indak, tapaso awak mandabiah anak tiok tahun. Iyo kali ambo. Ambo ado anak ambo Jakarta ko, Pak, di Cangkuang tingga. Kuliknyo itam. Itam kuliknyo, tapi nyo gagah potongnyo. Nah, badan gapuak lo tu badagok. Mungkin kok ka didabiah ko ndak amuah. Padli puaso tahun kini ka lah habih, rayo fitri lah lalu. Iya kan? Padli lai gak gapuak, dagiang banyak. Ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim nak, untuak korban tahun kini Padli nan ka didabiah. Iya kan? Nyo ndak ka bangih ka ambo doh, cuma nyo baliak an etongan ko. Ya, ayah gali gapuak jo. Umua ayah lah 71 tahun, lah patuik mati jo. Den maso den panjang lai. Kok ayah se didabiah, bah. Ya kan? Sekarang bukan anak lagi disuruh sembelih, tapi ibu-ibu lah ikuik korban kini, ya? Ha, lai. Ambo anjurkan lai namuah. Baisuak hadir di tampek panyambaliahan tu, banyak hikmahnyo. Ya kan? Partamo, sabalun jawi tu didabiah, awak kan takbir tu. Ah, babisiak ka talingo jawi tu. Ah, nan ka kami bisiakan, Ustaz. Awak sorang sajo mandanga jo jawi tu. Alah, bini ang. Jawi tu kan banyak jawi jantan, kan? Ah, tanyo ka jawi tu, alah, babini ang. Ya kan? Kok pandai lah jawi tu mangecek alun lai ni. Umua dia 5 tahun baru. Ah, coba ingat itu. Saya sudah 71 tahun, belum disembelih. Sapi hanya 5 tahun. Kok ndak didabiah awak di urang di hari rayo korban? Awak dipaso maelo padati, maelo bajak di sawah. Ah, itulah nasib jadi sapi. Jadi kabau ndak ado ubah pindahnyo. Nama nan ka jadi datuak? Awak nan didabiah urang. Ah, itulah nasib kabau. Tapi kadang-kadang nyo cadiak dari awak kabau tu, Pak. Walaupun nyo ndak baraka. Kalau mambajak urang sajak pagi, zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. Baa ko tagak ang, kecek urang nan bajak balakang. Ndak tadanga dek ang urang azan. Tu samaso binatang pandai mangecek tu. Di zaman Nabi Nuh. Ya kan? Ka sambayang waang, kecek urang bajak. Aden di ma lo sambayang, den kabau nyo. Waang kan urang kan. Salat waang dulu, waang disuruah manjalankan salat, mandirikan salat. Aden baruntuang lo tarako waang salat. Bisa den bakubang, bisa makan rumpuik. Waang sudah salat baiko, lah bakomunikasi jo Allah, bisa lo minum kopi. Ah, sudah tu awak mambajak lo baliak malakik wakatu asar. Apak-apak nan datang kini ko, kan lai sehat sajo kan? Lai. Nan dikecek kabau tu salah atau bana? Lai sehat apak lai? Lai. Bana nan diusulan kabau tu salah? Ha, tu yo tando lai sehat. Itu sajo nan ambo minta. Salah kabau tu, Ustaz, ha, tu ndak sehat. Ya kan? Ya kan? Ah, nan kato urang mambajak di lakang ko. Sawah saketek lai tingganyo. Tambahnyo den ndak salat lo doh, taruih se lah. Ah, lai samo siang jo den nyo mah, cek kabau. Ah, kalau urang ka baralek pangulu, ah, kabau lo kanai dabiah. Datuak a namonyo, Datuak Gadang Sikua Kabau. Karano baralek badatuak mandabiah kabau. Jadi binatang jauh malang nasibnya dari kita. Untuk itu, berkorbanlah kita selagi mampu, karena korban itu mendekatkan diri kepada Allah. Kalau kita dekat dengan Allah, semua urusan akan dipermudah oleh Allah. Walaupun kita cerdas dan cekatan, tapi jauh dari Allah, maka persoalan kita akan disulitkan oleh Allah. Itulah tausiah kita malam kini. Kalau ado nan salah, bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak ambo, warga Jakarta, asa Paninggahan, agiah maaf ambo lahia jo batin. Jadi agiah maaf ambo tu, ah. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo caliak dari tadi, ndak ado nan salah. Ndak ado lo nan lalok, alhamdulillah. Iya kan? Ndak ado. Kalau lalok awak, Pak, ndak jaleh kaji ko doh. Untuang ibu-ibu ndak ado nan lalok. Dahulu kan Rexona alun ado lai. Urang baubek katiak busuak tradisional. Ah, ubek katiak ko, Pak, turisi jo daun kunik jo sadak. Ah, urang nan pandai maubek ko sadang manarangan ramuan ubek ko, nyo lalok. Tibo di rumah ko nyo tanyo dek bininyo, "Da, ah, ubek katiak uda tu kecek urang tu," cek. "Tarasi jo daun kunyik," cek. Ha. Adeknyo lalok, nyo tuka turisi jo tarasi. Ah, kalau tarasi dilumang ka katiak, baa kiro-kiro? Batambah busuak awak. Terima kasih, anak-anakku tidak tidur. Mudah-mudahan ananda bahagia dengan suami dan terus di dalam rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, dan mendapatkan anak cucu saya saleh dan salehah. Amin. Salah urang gaek ko minta maaf, salah ka Allah minta ampun. Semoga Allah mengampunkan saya kalau ada kata-kata saya yang tidak patut keluar, tapi sudah terlanjur terkatakan. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Ya, namun demikian, untuk berkahnya acara kita ini, mari kita berdoa untuk tuan rumah yang memuliakan kita, untuk orang tua-tua kita yang telah meninggal, semoga doa kita ini diijabah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kiramin. Al-Fatihah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا الله، يا رحمن، يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم افتح قلوبنا كما افتح قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ديننا دينا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإيماننا إيمان المؤمنين، وإسلامنا إسلام المسلمين، وصلاتنا صلاة الخاشعين، وقيامنا قيام الخائفين، وقراءتنا قراءة الذاكرين، وركوعنا ركوع المتواضعين، وسجودنا سجود المتضرعين، وقعودنا قعود المتصدقين، وذنوبنا ذنوب المستغفرين، ونياتنا نية المخلصين، وأعمالنا أعمال الصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah yang Maha Agung, pada malam hari ini, ya Allah, kami keluarga besar Paninggahan Kabupaten Solok berkumpul di rumah tuan rumah, ya Allah, dalam rangka mempererat silaturahim, membangun jembatan hati di antara kami sekampung sehalaman, sasumua tampek mandi, salabuah satapian, sapinang sakarambia, saayam salasuang gadang. Kami adalah bersaudara dari kampung kami, ya Allah. Engkau takdirkan kami mengais rezeki di Jakarta ini. Untuk itu, ya Allah, kami bergabung dalam rangka mempererat ukhuwah Islamiyah. Sebelum kami hadir di sini, tuan rumah telah menyediakan makanan-makanan untuk kami. Dan kami telah mencicipinya, ya Allah. Jadikanlah amal saleh untuk tuan rumah menjadi pahala bagi beliau yang berlipat ganda. Ya Allah, jadikanlah tuan rumah ini berbahagia berumah tangga, anak beranak, dan kemudian jadikanlah acara malam ini membawa berkah kepada kami bersama. Ya Allah, berkahi pula usaha kami, berkahi rumah tangga kami, berkahi hidup kami, dan berkahi apa yang telah Engkau berikan kepada kami. Hanya kepada Engkau kami menyembah, ya Allah, dan kepada Engkau kami minta tolong. Ya Allah, di dunia yang penuh dengan cobaan ini, kadang-kadang kami diuji dengan kekayaan, kadang-kadang kami diuji dengan kekurangan harta, kadang-kadang kami diuji dengan kekurangan jiwa, penuh rasa takut dan khawatir. Untuk itu, ya Allah, jadikanlah ujian bagi kami untuk memperdalam iman kami dan menguatkan takwa kami. Jadikanlah anak-anak kami anak saleh dan salehah. Hindarkanlah mereka dari narkoba, ganja, minuman keras, praktek perzinaan dan pergaulan bebas. Hindarkan anak-anak kami dari itu, ya Allah. Hanya kepada Engkau kami bermohon, Kepada Engkau kami berlindung, dan Engkau saja yang bisa memberikan pertolongan kepada kami. Ampunkan dosa kami, ya Allah, dan dosa kedua orang tua kami yang telah mendidik dan membesarkan kami. Ya Allah, sekiranya orang tua kami yang masih hidup, berilah dia kesehatan, ya Allah, dan tingkatkan keimanan dan ketakwaan beliau. Bagi orang tua kami yang telah terbujur di alam kubur, jadikanlah kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Lepaskan beliau dari fitnah kubur, masukkan beliau ke dalam sorga Jannatun Naim. Allahumma ja'alna birahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna birahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna birahmatika min ahlil jannah. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nas'aluka ya Allah bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.